Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikanbiag ita, ket impatulod. Ti pagam akayat nati agpailinge di tinaga na Mary, at taga-probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May papan iti panaglablabas ko kas may nga asawa ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Mary. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nakailag ka manen asinang petak, Julius. Imbes kumaamapan ka aglaba, wenno anya laditan amabalin mo ama itulong kanya. Madingarod tirik nak bakit? Diyak mo na apay akastoy matan. Ka, naginom kayo man siguro ijay nakitang dana mo na. Saan? Nabayagan na jak timim-tim iti arak. Ala, bumangon ka nga roden dita, tatunungan nak ngaglaba. Apay, ado ka di tilalabaan, bakit? Ay katado nagado timurong yung nga aga-ama. Narigat pa'y nga rod amalabaan, saan akas itibadok analaka ama ikat tirugit na. Pasensya ka na, bakit? Kanayon mat ngamin asemento ti kiwaran mi. Iso akakasta amin na badok. Ay! Ala, uray di mo pa'y lalabaan dagiti badok. Labaak to inton sumayati riknak. Nana, nalabas mo't ng tiar aramiden nyo kanitatang. Day talagong ungot tiar aramiden nyo. Apay, anya ti saan anasaya at itiar aramida? Jay kanayon yung ungtan ni tatang, nanang. Anya? Nanang, kasya nyo mo't kuman ni tatang Saan aday tagong ungot tiar aramiden nyo akanayon? Di ka man agin lalaing si ka Angel. Anak ka laang, iso nga awan ti karbungam ngagsao kanyak iti kasta. Alawanan, nanang. Pasensya kayon. Kasla awanan timbaga. Mapanak pa ije sentro. Sikapay lati makamu kadagiti ubing. Apay, anya ti mapan mo alani jay. At dalamapan mi alaan kadagiti kukumarek. Di ka kumagbaybayag ijay. Ay naawan mo't ti aramida ka. Agrelaksak mo't tani maestresak akanayon dito'y uneg ti balay. Anya kumamot ti paka-stress am dito'y balay. Apay, di mo ammo makapa-stress ti agtagi balay. Makapa-stress ti agpanunot no anya ti mailuto amasida. Kalkalpas mo lang ang anangan. Problema manen no anya ti lutuan inton sumaruno apannangan. Iso adi na question na ran no mapanak met agaliwaksay. Ala, yung kangarudan bakit? Pasensyakan no adda na ibagak anak ka sa iran tiriknam. Mau Mary, nalabas ti pampamayam iti asawam. Apay ka di man ang tatang? Kanayon mga ungtan, basit labatan, ungtam adagaws. Asino tinakaamuan nyo, tatang? Ay na, adaw ti mangibagbaga iti araramidam. Adaw ti makakit-kita iti araramidam. Ha? Manakibiyang matlaunay dagita at tao? Ay na, anak ko. Saan damat ang makibiyang no nasaya at yar aramidam? Ang mga no'y day-dayaw da kapay Anya? Baybay amat no agaliwaksay ti asawam. Tasika, adaw ti oras mo nga agaliwaksay, ngam ti agtrabaho. Ay nabiyag mi nga agasawa da ito'y tatang. Di da kami mat kumapakibibiyangan Makibiyangak, tasaanan ang maiparbang ti aramidam. Wanan! Dakasan ti aramid ko! Ay na, saan aday tati kayat ko asawan, Mary? Sa bali manen tinagawatam. Mare, adayay ayab da trabaho iti daya. Kayat mo ka diti sumurot? Anya ang trabaho, mare? Agdalos iti garden. Kaano ka di? Inton bigat. Ay, adamot urayak, mare. Asino? Adda nga min bisitak inton bigat. Inton sumarunulaangan. Ay, sayang, Mare. Sapay, nangina ti itang danda ichay abanda. Awan mabalin amare, nairanamot ngamin nga adda urayak. Basta ay abandak tumanan inton sumaruno. Ala, wanan. Awan parikot iti dayta.
Gayam ti bagas. Anya ngay ti isaan ko. Anyan to ti kanan dagiti pinutot mo. Apay, naibos ka din. Apay, ibagak nga awan no adda. Ha? Unay kamatlan. Adamat intad ko kay din na minsan Sa ngaribo day jay. Din kay gatang. Ah? Ay, ko awanan day jay. Adda ngamin nang ibayada. Anya? Wan, iso nga kapay la umutang ijay tersena. Tani, awan at talaga ti maisaan ko. Ay, sikan ti mapan. Ibagam abayadak inton itid dati tangdan mi. Mabainak amapan. Addapay ngamin saan ko abinayadan ijay. Anya? Kasano nga addapay utang tay jay? Kat nang tedak mat iti pagbayad mo idi? Wala kay. Pasensya kan Iso ngamin dagiti imbay bayad ko kadagiti parcel ko. Sana bale, tausaran tayo laang dito'y balay. Ay. Alan-ala kay, ingkan. Jakayat, sikati mapan. Anya? Sikati mapan. Tangay di mo imbayad dagiti inted ko ken ka. Ay, buwisi ti kastoy. Siyak pa yan ti ibaon mo nga agbagkat. Ay, surungkon! Tatang, ikanakman pa'y laang itiigatang ko iti bagas. Ay, daytan tumat ngamin, Mary. Apay adi mo ngamin binayadan dagiti inutang yu jay tersina. Ha? Inikan na ka ti asawam iti igatang mo iti bagas. Ngam di mo ingatang. Kaninikan na ka iti pagbayad mo iti utang yaw. Angam di mo imbayad. Anya ngay ita. Awan ti isa ang yaw. Sa ita. Kundi ungat ka iti asawam. Tatang. Ay, nagalas at talaga ti ugalim, Mary. Di kalagbain iti asawam. Ha? Agasam man. Ay abanda ka makitangdan. Di mo kit din kayat. Ay, ikanda ka iti igatang mo iti bagas. Di mo ingatang. Ikanda ka iti ibayad mo iti utang yaw. Di mo matimbayad. Katinton awan ti kanan yaw. Ti asawam ti kanayon mo nga ungtan. Ay naagsermon kayo manen ako naktatang. Ibagayo lang no dita kayat apautangan. Tagsapulak iti sabali apagutangak. Ha? Makapasuron. Ay na. Day tapay ti may saan na alas akababalin mo, Mere. Di mo ammo, ti paisuraw. Una yan tikas ng aramidyo. Agiinom kayo ditoy, Julius, Mario. Mare, pasensya ka na. Sana bale, saan kami matanabartek? Pasensyakan. Bakit? Naranak namin dito ni Pare Mario. Iso nagtagay kami labasit. Ngam tinaktak mo ti asawak si Kamario. Naimpagkan ka, tauray day talagin inom tar aramidam, awan ti pamilyam nga agururay kan ka. Ngam day ta kumparem, ado ti putot na amang namnamakan kwa na. Pasensya ka na talaga, Mare. Sana balay, sana na maulit. Rumbang lang! Di ka agbalin asungsong. Sana balikan ka kunakmanan. Taawan ti pamilyam, tauray aglaklakay ka nga artak. Ala, agawitan bakit? Pare Mario, pasensya ka na talaga. Ala, ingka gumatang iti masida, Julius, tagawitan. Saan kumamatakas tati aramidang bakit? Kababay ni jay tao. Ita kami lang agsango, ngam kas jay tinaramid mo. Kat, ikalintagam ti kumparem. Day takat ti madikada kayo. Agpapada kayo nga awan manaknakam na. Apay ay akasta ka bakit? Uray kaskasano. Ipapaay ko amin ang masapsapol tayo. Sagpaminsan lang nga ginumak. Akadwak dagiti gagayem ko. Sayang ti kwarta nga igatgatang mo iti arak, Julius. No inggatang mo iti masida. O, di nasayaat ko ma. Huston, para maminsan lang nga panagsango mi kini Pare Mario. Adun ti imbagam. Tidakas na, pinagsasawang pa'y di tao. Nalabas kamet. Anya? Di ka aglablabas, Mary. Tamangan no pagbabawyam to ti aramidak. Rabiin, nanang. Ita kayo lang nga nakasangpet. Rumuarak met lang, Angel. Makamukan nga gluto. Anya? Umay ko lang alaan da ito air fryer tayo. Ilakok man iti kumarek. Total, saan tayo met lang aramatan? Anya? Apay nga ilako yun, nanang. Adan to pa kausaran na dayta. Naabakak iti sugal. Iso nga ilakok da ito'y. Bareng mabawik ti abak ko. Anya?
Makisugsugal kayo itan, nanang. Awan nga roden ti amok apag kwarta ah. Kurang ti itid ti amam. Iso ang makigasang-gasa tak iti sugal. Ngamastaan saya at dayta, nanang. Di kan sumana o angel, ang mga nuad-adda ang mabwisitak. Diyak amo kada kayo, nanang. Talaga sabalin ti aramid yo. Mare, namo ka makisugsugal kagaya man. Ay na, isardeng mo daytan, bayat na sa papay. Anya? Wan mare, sana nasaya at dayta. Ang mga numailumlum kalaang. Sumurot kalangan kada kami ang makitang tangdan. Intay makipurdiya. Amo mare, agin lalaing kamatan niya. Anya? Asino ka kumamat tapno ibagam kanyak tikas na? Apay, kapkapin ano ka ay? Isaksakit ka laang mare. Ngamin, mabalin aday ta ti pagtaudan ti tiyo pag kinaawatan iti asawam. Amo mare, nasaysaya at nuday tabiyag mo ti pakibiyangam. Sakbay adilawan nak, kita amot aday tabagim. Ay na, panunutom ket di, no kasano apapudawam day ta nakangis-ngisit at nged mo. Ay, anyan ti kastasong bat mo mare. Imbes nga agyaman ka, iti panangisakit ko kan ka. Ngam saan mo tauyawon nakit din? Di nakpakibiyangan mare, gaputa di ka mat pakibibiyangan. Ngam no day tati kayat mo. Sige ah, ibulgar ko mat amin abulok mo. Ay, ala, kaslaawanan inbagak mare. Ngam laglagipam ko ma, asaan apan nakibiyang dayta. No di kat panangisakit ko kan ka. Apay ngay takalangan nagawid. Sa dino tinapnapanam. Ije balay tigayam ko. Anya nga itinaramid yu ijay. Napanak na ki ay ayam iti braha, ngam naabakak mo. Salbag kit di kastoy. Ay, no apay ngamin anasumok mun ti makisugal bakit. Awan ti amok abimak nang gapo iti sugal. Hay, agpada kayo kinitatang. Kanayon dak nga ungtan. Ti kayat mi, manggid ka. Saan ket ang makisugal? Amin nga aramidek, adam ako nayo. Apay anak kapulis ka, papanam. Mapanak agpa-check up. Tani, sa bali at talagang ti marikliknak. Inuray ka, tagpakadwa ak kuma. Ay, makaturturugak. Ano sampay lati mapan asiksika? Sana bali, kabagalam mo't. Alangarod, mapanakon. Numapan makisugal, alisto ka. Ngam numang kadwa iti asawam nga agpa-check up, nakasadsadot ka. Ay na, nagalas at talaga ti aramid mo, mere. Hay, day talaagong ungutir aramida nyo, tatang. Saanin nga ubing jay tao, tapno masapul akadwa at nga agpa-check up. Ay na, asawam day jay. Ipakita mat ti panangisakit mo kan kuana. Apay, irresponsable akadila unay nga asawa, tatang. Ay na, nagrigat ka kasasaw, mere. Jak amaw, no asino tinang tawidam iti daytang ugalim. Sadot ka, manugal kan saan amasurwan. Anyan to ti pagturungan ti panagbiag mo no kasta ka. Alawanan, biddo ter aramida. Ay na, dayta ti paglaingam kunak manen, mere. Ngam para makita no anyan to ti pagbambanagam. Kan, anya ti findings ti doktor kan ka, Julius? Ay, complicated mat gayam ti sakit ko, bakit? Isumat lagayam analaka ka mabanog. Kasano daytan ngay? Adutin reseta dang hagas kanyak. Gamdya kon nagatang ti daduma. Kurang amin ti kwartak. Hay, una yun ti kas na. Awan lang aruden ti makukwarta. Agsakit ka pay lang. Pasensyakan, bakit? Jakmat dinaw dawat dahito akasasaad ko. Nabayagan nga da marikriknak. Ngamin niya alang-alang ko ngamin. Kunak no simple lang nga sa gumanit. Ngam ni, nakarugaya man ti sakit ko iti puso. Kan natamahan ka no ti kidnik. Ay, kasanungay dayta. Kumarkaro ti rigat ti biyag. Mainayon pa'y dayta aga sa paggastusan. Anya nga iti pagmamayan tayo nukas na. Anak dakla ang nanan. Tinaptapalak ti bagik.
Asaan namang sungbat kada kayo? Ngam nalabas kayon. Anya? No isugalyo. Nalakayo lang nga irwarti kwarta. Ngam no para iti agas ni tatang. Ado a reklamo yo. Anya? Ado dagiti agkakasakit na sa uyo ka ni tatang nanang. Ngam, saan mata nagayatan ni tatang ti sakit na? Apay, asino kumamat a tao ti kayat na ti maaddan iti sakit? Akas iti sakit ni tatang. Hoy, Angel, dinak man pagsawan itikas na, akas kalakal kalaingan. Saan kumat nga imbaga na laingak a tao nanang? Ngam ti kayat ko, aywanan nyo kumamat na imbag ni tatang. Manggad kayo kumamat, ta saan mata na makapagtrabaho ni tatang? Saan nga umanay titangdan ko? Isuasa na day taagsugsugan laang ti araramidan niyo. Bumangon ka ditan, Julius. Tagdigos kan. Hoy, agriing kan kunak. Tadigusan ka. Tauray kas kasano, saan damat nga ibaga abinaybayan ka. Anyamat nga minan day tapamayan niyo amang ring ka ni tatang nanang. Anya? Tatang, agriing kayon. Napudot ang tipagdigos yo. Tatang? Tatang? Nanang, kaslasanan nga umangangas ni tatang. Anya? Julius! Julius, agriing kan! Julius! Awanan, nanang. Talaga, saanan nga umangangas ni tatang. Saan? Julius, agriing ka! Julius! Awanan, nanang. Talaga nga awanan ni tatang. Naitabo ng di asawa, tata. Marik nakitan ti iliw ko kankwan. Ay, no di ngag ka kumangamin idi kanyak. Awan ti pagbababawyam ita. Ita ang maamiris ko dagiti ado nagbidot. Agbababawi ang ngamawanan maaramida. Gapot na awanan day di asawa. Talaga ang maudi ti babawe, anak kaw. Agpayso ti kunada. Amariknam tulaangan ti patag ti may sa ataaw. Nuawanan iti sibay mo. Katday ta ti mapaspasamak kan ka ita. Anak, da kayo laangan kinaindi ti agbibiyag ita. Kat agbalbaliw ka kuman. Sarda nga mo ti makisugal. Kat manggad ka. Pagtuluyan na injil iti panagadal na. Tanay, nagsardeng, tati panagsugsugal mo tinununam. Naisakripisyo pa yan, ti pang-agas kumatay di asawam. Wan tatang, ikari, agbalbaliw ako. Agbalin ako na nasaya at kan responsable nga ina. Aklunag ang nalabas unay ti ugalik, Mr. Lonely. Jack kayat ti paisuro. Aging ga nasumok kon ti agsugal, ket nabaybay ak ti asawak, ken ti anak ko. Nalaos ti babawik, ngem awanen maramidak, gapu ta awanen ti asawak. Isu at ti anak ko laangen ti nangibukbukak, iti atensyon ko. Alakastan, ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Mary. Mary, pagayam ko, agyaman kami iting kapanangibinglay, iti pakasaritaam. Rumbang, ngay kagumaan tayo nga aramiden, ti pagrebengan tayo, tapno awan ti pagbabawyan tayo, iti udina. Akatala, ituloy mo, ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga, di tinagan ang Mary. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kan insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan,
ken itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.